Bei eis am Gebai hung während der Porte Ouverte e risegen Pendel. Firwat dat esou war, gesitt elo an engem neiem Physiksexperiment. Dëse Mount weist den Här Weyer eis en Experiment vum Mathematiker Jules-Antoine Lissajous. Dëst Experiment funktionéiert anhand vun zwee Pendelen. Deen ee Pendel schwéngt vertikal, deen zweete schwéngt horizontal. Wann een déi zwee Pendelen un een Eemer mat Faarf hänkt an da mateneen a Beweegung bréngt, da schwéngen si rechtwénkleg zueneen an aus dëser Beweegung entsteet eng Courbe, déi een Lissajous-Courbe nennt.